Bonjour hei bei Miersch TV. Mëtt September ass traditionell den Eenelter Maart zu Recken. Dausende Leit waren och dëst Joer erëm op dës flott Manifestatioun vum Reckener Dëschtennis komm an d'Wieder an d'Musek hunn och matgespillt. Den Eenelter Maart ass schonn am Mëttelalter ginn a virun 12 Joer hat de Roger Steichen d'Idee, dass mir als Reckener Dëschtennis den Eenelter Maart solle rëm opliewe loossen. An et ass dëst Joer elo den zwieleften Eenelter Maart, dee mir organiséieren. Den Eenelter Maart ass ee Konschthandwierkermaart mat dëst Joer 150 Stänn, wou et nieft dem Konschthandwierk, also Molerei, Saachen aus Glas, aus Holz, aus Stoff, och regional Produkter ginn. Hei aus der Géigend, den Ourdall ass hei, dohanne sinn och nach ganz vill regional Produkter. Et ass vill Kanneranimatioun hei. Et ass eng Randonnée historique bei d'Eenelter Kapell a bei de Menhir, wou alles genau erkläert gëtt. De Service forestier vu Miersch huet ee ganz, ganz flotte Feedstand opgeriicht, wou e gesäit, wéi d'Äppel wéi fréier gepresst gi sinn a wou en och nach eng Mille vu fréier gesäit. Mir hunn ëmmer all Joers Special Acts hei. Dëst Joer sinn ass et d'Bruderschaft Hephaistos, d'Schmatte vu Beetebuerg, déi am Hannergrond am Gaang sinn, Schmatt-Saachen ze maachen, sou wéi fréier. Ënnerstëtzt déi Mäert, net nëmmen hei, mee och op anere Plazen. Ënnerstëtzt déi Leit, déi d'ganzt Joer iwwer produzéieren, déi Saache selwer bitzen, Saache selwer bastelen, selwer hierstellen, well och dat ass eng enorm grouss Aarbecht an et gëtt jo awer näischt méi Schéines, wéi wann ee Saache ka kafen, déi och hei am Land oder hei an der Géigend gemaach gi sinn, fabrizéiert gi sinn. Dat si ganz vill Unikater, wou een eben net eng zweete Kéier fënnt. An do sollt een dann och profitéieren, fir dann hei zouzeschloen an dann och déi Stänn an deem Sënn z'ënnerstëtzen, andeems ee bei hinne keeft an andeems een eben hir Saachen dann och d'ganzt Joer doheem ka benotzen oder bewonneren. An ech wënschen all deenen, déi e Stand hei hunn, natierlech, dass Der den Owend mat eidele Stänn a volle Keesen heem geet, well dann huet ee méi séier agepaakt fir dann den Owendiessen. Merci. Also fir d'Gemeng Miersch huet dat heien awer schonn eng grouss Wichtegkeet. Éischtens emol gëtt et eng immens flott Publicitéit fir d'Gemeng selwer, fir d'Duerf Recken. Mir hunn am Fong d'Chance hei zu Miersch, datt mer e puer där Dierfer hunn, déi esou flott Saachen organiséieren. Dat ass natierlech och wichteg fir de Veräin selwer. Hie suergt fir sech fir nei Memberen, e kënnt a Kontakt mat de Leit, déi hei hir Garagen zur Verfügung stellen. Déi nei Bierger, déi do an dat Duerf eraplënneren, wëssen direkt, wat an deem Duerf leeft. Et ass en Interéchange do, eng Integratioun, déi sech dann op e bësse méi natierlech Aart a Weis mécht. A mir sinn am Fong e bëssen houfreg, datt mir an eiser Gemeng 3, 4 Veräiner hunn, déi esou Saache fir eis maachen. Mir sinn d'Hephaistos-Brudderschaft. Dat ass eng Brudderschaft vun Schmatten, déi hiert Sëtz zu Peppeng am Musée hunn. A mär halen déi al Traditioun vum Schmieden héich. Dat heescht, bei eis kritt der d'Formatioun als Schmadd. Mär ginn am CNFPC gi mer Formatiounen op 3 Joer. Dat heescht, déi si jo da mam Staat zesummen organiséiert. Bei eis an der Schmëdd zu Peppeng am Musée gi mer och Formatiounen. A mir selwer, mär ginn och eraus de Beruff als Schmadd de Leit weisen, wat mer esou maachen. Dat heescht, mir huelen e massiivt Stéck Material, aus deem forme mer. Sou kleng Saachen wéi och um Dësch hei stinn. Ech sinn immens frou. Am Ufank war et immens schwéier, mee mir hunn elo schonn eng Kartei opgebaut vun iwwer 2.000 Konschthandwierker a mir ginn all Joers op zwee, dräi Mäert hei am Land, wou mer ëmmer erëm neier gesinn an et mellen sech der awer och ganz, ganz, ganz vill bei eis, déi einfach wëllen hei um Maart deelhuelen. Dat hei ass immens wichteg fir de Veräin, well mer immens vill Jugendtraineren hunn an e Veräin, e Sportsveräin brauch haut scho relativ vill Suen. Dofir ass et einfach wichteg, dass mer eng wichteg Akommensquell hunn. Am Bar vum Kulturhaus zu Miersch ass den Ament eng ganz flott Ausstellung ze gesinn. Et ass dat eng Zesummenaarbecht tëscht dem Leader Lëtzebuerg West, dem LCD vu Miersch an dem Mierscher Kulturhaus. Déi eng haten d'Idee, déi aner hu se ëmgesat a bei deenen Drëtte gëtt dës Expo gewisen. Am Mëttelpunkt steet Miersch an d'Legend vum Wollef. De Wollefruddel, ëm deen eis Geschicht sech dréint, war virum Krich Kaméidi an d'Bëscher ronderëm Miersch geflücht. D'Déieren hu sech op der Haard niddergelooss, wou se vun do u gelieft an och gejot hunn. De Leetwollef huet Balafré geheescht. Deen Numm hat en sech natierlech net selwer ginn, mee esou hat wuel e Mënsch hie genannt, deen en eemol erbléckst hat. De Wollef hat nämlech vum Hals bis bei dat lénkst Ouer eng zolidd Läinzeechen, déi e beim Kampf mat engem Wëllschwäin erwëscht hat. Inspiréiert wor dësen Numm vum franséische Wuert balafre, wat esou vill ewéi Schnëttwonn heescht. Esou fänkt se also un, d'Geschicht vum Wollef Balafré a sengem Rudel. Dëse Projet ass vum Leader Lëtzebuerg West ausgaangen, an dat am Kader vun Histo School. An deem Projet geet et drëm, fir datt d'Gemengen hir lokal Geschicht an hir Begebenheeten an der Gemeng opschaffen, an zwar aus der Siicht vu Kanner. Keng Geschichten, mee Geschicht. Ganz einfach kleng Geschicht, Wéi ass gewäsch ginn an engem Duerf? Wéi sënn d'Legenden, déi d'Bomien erzielen? Wéi ass am Mëttelalter, wat ass mat de Steng geschitt, déi vun de Réimervillae kummen, wéi hei zu Miersch zum Beispill, wou einfach déi Steng ëmmer benotzt gi fir ronderëm Haiser ze bauen. Et geet drëm, datt d'Kanner hir Doheem kenneléieren. Fir Miersch wollt een dunn eben d'Legend vum Wollef Balafré opschaffen, an dat a Form vun Illustratiounen an Text an engem Buch. Dat guff dunn fir Primärschoulskanner vläicht schwéier an du kumm déi formidabel Idee, de Lycée classique vun Dikrich mat senger Annex hei zu Miersch unzeschwätzen. Also ech weess elo nik, ob ee vun Dikrich hei ass, mä ech mengen, e ka richteg stolz op seng Mierscher sënn. E soll wëssen, wat en déi kënnen. Vum Lycée aus war et dann e grousse Merci un d'Enseignanten, déi direkt bereet waren, dëse Projet mat hire Schüler ëmzesetzen. An domat wäre mer dann awer och scho bei deene Wichtegsten, déi un dësem Projet matgeschafft hunn, eis jonk Kënschtler. Iech alleguerten e ganz grousse Merci, dass Dir mat esou vill Éiergäiz a sou vill Disziplin um Text an och un de Biller geschafft huet. Mir waren zwar déi ganz Zäit iwwerzeegt dervun, dass Dir e ganzt gutt Resultat liwwere gifft, mee d'Endresultat huet definitiv all eis Erwaardungen iwwertraff. An ech denken, wann Dir Iech alleguerten herno déi Ausstellung hei e bësse méi genau ukuckt, da wäert Der gesinn, dass all eenzelne vun hinne mat ganz vill Méi doru geschafft huet an aus all der Aarbecht e ganz klengt Konschtwierk hei geschaaft huet. Dëse Projet ass fir eis Schoul ëmsou méi wäertvoll, well d'Endresultat ass eng eng Zesummenaarbecht vum Classique, vum Général, awer och vun der Voie de préparation. Et ass schéin ze gesinn, dass an esou Projeten all Eenzelne seng Plaz fënnt an um Enn jiddwereen houfreg op seng Aarbecht ka sinn. Houfreg op hir Schüler waren natierlech och d'Enseignanten, fir déi dat heiten och eppes Neits war. Majo, also eigentlech fänkt een emol mat der Geschicht un. Mir hunn déi fir d'éischt emol gelies an dann e ganz wichtege Moment war, fir déi verschidden Szenen iergendwéi opzedeelen aus der Geschicht, fir ze soen, hei du bass op deenen do zwou Szenen, dat sinn deng Szenen, déi s du solls illustréieren, fir datt ech sécher och war, datt déi wichteg Szenen, d'Schlësselszenen och wierklech herno Leit hätten, déi déi géifen illustréieren. Also déi ganz Saach war zimmlech laangootmeg, mir hu laang dru geschafft an ech mengen, wann dat elo eng ganz normal schoulesch Saach gewiescht wär, da wär d'Loft vill méi schnell eraus gewiescht. Mä well ech ëmmer gesot hunn, dat gëtt eng flott Saach, gëtt e flott Buch. An ech mengen, dat huet se awer dann ëmmer erëm e bëssen encouragéiert, fir weider drun ze schaffen. Wéi dunn alles esouwäit prett war, koum eng weider Idee, Firwat net och nach dat Ganzt beim Noper am Kulturhaus, mat deem een eng ganz gutt Relatioun huet, weisen? An den Direkter hat wéi sou dacks en oppent Ouer. Wat e Genoss mat Leit zesummen ze schaffen, déi ouni vill Geschwätz Saachen no vir bréngen. Natierlech waren d'Zeechnungen all do an d'Buch war och schonn am Drock, ma bis et esouwäit wier, dass alles kéint gewise ginn, gouf et nach vill Organisatioun. Dass awer elo eisen éischte Vernissage vun der Saison 1920 déi Expo wier, déi als lescht geplangt gouf, dat ass schonn wierklech absolut eng Leeschtung. A virun nach genee 3 Méint hat nach keen dës Ausstellung um Radar. An ech fannen dat e Beispill vu grousser Flexibilitéit an enger exzellenter Zesummenaarbecht tëscht Schoul, Kultur a regionaler Entwécklung. Schéin, dass mer äis zu 3 op perséinlech an ganz onbürokratesch Manéier séier eens waren, dës absolut gelongen Expositioun haut an hei kënnen ze weisen. Dat soll mol een eis nomaachen. An och d'Gemeng ass natierlech frou, dass hei lokal an regional Partner esou zesummen a matschaffen. Matschaffen, souwuel um Terrain, mee och hannert de Kulissen, un éischter Front an och derhannert. Mir hoffen als Gemeng, dass dëse Succès vläicht en Encouragement ass fir all déi, déi derbäi waren, fir nach esou ähnlech Saachen ze lancéieren. Dir sollt wëssen, datt déi Initiative bei eis am Schäfferot op jidde Fall op ganz oppen Ouere wäerten treffen. Op jiddefalls dierf d'Legend vum Mierscher Wollef Balafré elo net méi an de Vergiess geroden. Ech hu meng Waff also ugeluecht an hu se erschoss. D'éischt deen ee, paff, an dunn den aneren, klapp. Se sinn ëmgefall a ware mausedout. O meng Knéie ware mëll wéi wäisse Kéis, wéi ech vum Bam erofgerutscht a sou séier wéi ech konnt heemgerannt sinn. Jo, sollt dem Vullejaan seng Geschicht net just Jeeërlatäin sinn, da war dat d'Enn vum Balafré sengem Wollefruddel. Mir kënnen eis froen, Huet en déi zwee Wëllef wierklech erschoss? Oder huet et him nëmme besonnesch gutt gefall, d'Angscht an de Gesiichter vu sengen Nolauschterer ze gesinn? Wat mer sécher wëssen, Säitdeem leeft kee Wollef méi am Mierscher Bësch ronderëm. Oder? Villmools Merci. A bis de 25 Oktober kënnt der dës Ausstellung nach am Bar vum Kulturhaus gesinn. Jo, Konscht a Kultur kennen u sech keen Alter an dofir komme mer och elo vun deene jonke Kënschtler bei déi bësse manner jonk aus dem Altersheim vu Miersch, well och déi hu gemoolt, zesumme gemoolt an d'Resultat dovunner Kënnt der elo an enger flotter Ausstellung am HPPA zu Miersch gesinn. Mir sinn haut hei, well d'Sandra Wagner vu Gréiwemaacher virun ongeféier annerhallwem Joer esou eng Iddi an de Raum geworf huet, nämlech eis Pensionnairë sollten an hirem Club R zesumme während engem ganze Joer laang Konschtwierker schafen. An dat hu mer dann elo gemaach. Mir hu regelméisseg, Woch fir Woch, eis Pensionnairë motivéiert kritt, fir un deene flotten Artikelen, déi Der hei gesitt, ze schaffen. Ënner anerem gesitt Der Artikelen zu deene 4 Joreszäiten. Mir hunn de Wanter vertrueden, alles 6 mol 6 HPPA, heescht all HPPA huet 4 Artikelen heihinner bruecht. An haut feiere mer eben de Vernissage vun där flotter Ausstellung. Die Klefferhand zum einen hei fir de Wanter ha mir och al Fahrradfelgen geholt, déi lackiert und dann ha mir mat Woll Schneekugeln gebastelt, mat Glitzernalack ha mir Schneeflocken gemat und dat da mat Angelgarn dra gehangen. Dat selwecht ha mir fir de Summer gemat, da si mir Blumme pflëcke gaangen, han déi gedréchnet und da mat plastifiziert und dann och opgehangen und hannen hängen dann nach zwei Bilder jeweils fir de Frühjahr und den Herbst. Mat de Bewunner zesummen ha mir eis e bëssen iwwerleit, och no den Fähigkeiten e bësse gekuckt wat se maa konnen an jo. Und sie han dann och vill Ideeë mat ugebreit. Also wor en gemeinsames Projekt. Ech géif mengen, et wier wonnerschéin, he? Jo. Sidd der bëssen houfreg op iech? Jo, net nëmmen, well do hu mir Stonne verbruecht dodrun. Jo, jo. Hei si mer um Réidener Stand an dat hunn déi Réidener Meedercher mat de Frae gemeet. An dat soll eng Sonneblumm sinn. An dat an der Mëtt, dat si Sonneblummekären an der Mëtt. An dat ass alles mat enger Pince ugemeet ginn. An dat anert ass gemoolt ginn. Ech hunn de Buer gebaut an d'Tränk wou d'Béischten drénken an de Wues gemaach an elo Blumme gesat an dat ass fir mech eng grouss Éier. Ech sinn nach net laang hei am Altersheim. Déi Steng déi sinn mol gemaach ginn aus Plastelin hu mer dat gemaach, all all eenzel Steenche gemaach an dunn hu mer dat openee gesat an mat Pech ugekrollt an dunn mat mat Gras ronderëmmer gemaach a gekollt. Also dat ass alles esou mat der Hand gemaach ginn. Mir ware gewéinlech zu zwee un der Krëppchen, wou mer zu zwee do geschafft hunn. D'Madame huet d'Bréck gemaach. An ech hunn dës Säit gemaach, well soss stéiert jo een deen aner. Da kann een net esou zu vill dru schaffen. Dat ass fir d'éischt, wou ech esou eppes gemaach hunn. An et huet mer vill Freed gemaach. An dës flott Ausstellung kënnt der nach bis den 16 Oktober an den HPPA kucke goen. Loosst iech dat an och déi Ausstellung vun deene jonke Kënschtler am Kulturhaus net entgoen. A wat ass soss nach lass deemnächst an der Mierscher Gemeng? Den Agenda also hei op Miersch TV. Hutt der vläicht och eng Manifestatioun deemnächst an der Mierscher Gemeng, da schéckt eis dat roueg per E-Mail ran a mir huelen dat dann gratis an enger vun eisen nächsten Emissiounen mat. Esou wéi d'Jeunes Mamans vu Miersch dat gemaach hunn. Si invitéieren Iech op hiren Second Hand zu Biereng an der Hal Iewescht an dat 3 Deeg laang, den zéngten, eeleften an den zwieleften Oktober. A wéi ëmmer geet den Erléis vun dësem Verkaf un e gudden Zweck. Da bleiwe mer zu Biereng, an zwar gi mer an de Schoulhaff. De Gaart an Heem vu Biereng invitéiert op dee leschte Maart vun dëser Saison, an dat Samschdes den fënneften Oktober tëscht 9 an eng Auer. Bei déi gewinnte Stänn kommen der awer dës gar nach e puer derbäi, an zwar d'Kürbisfrënn, d'Äppelkëscht, da ginn et frësch Eeër an och Viz, deen op der Plaz gepresst gëtt. Dir kënnt och är eegen eidel Fläsche matbréngen an da kritt der de Viz op der Plaz agefëllt. D'Journée commémorative dann nach, déi ass dëst Joer den 13 Oktober. D'Veräiner aus der Gemeng sinn invitéiert mat hirem Fändel un dëser Manifestatioun deelzehuelen. Natierlech sinn och all Privatleit invitéiert. De Cortège stellt sech um véierel op 10 op an d'Mass ass um hallwer 11. Duerno ass dann d'Gedenkzeremonie beim Monument aux Morts. An dat war et och fir Miersch TV vum 30. September. Dir kënnt eis ganz gären Är Remarken a Kritiken an och gutt Ideeën fir Reportagen eraschécken op dës E-Mail-Adress. Ech hoffen mir gesinn eis deemnächst eng Kéier an der Mierscher Gemeng. Fir haut soen ech Iech villmols Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.